132, 132. Palota na maua e Matamua Seumanu Vasati Sili Pulufana o le Vaega Faaupufai a le SAP, 17, 17. Palota na maua e Pipi Pauli Tevita Tariu Sinapati o le HRPP e 79, 79. Ma palota na maua e Seumanu Saunoaimalu Nuu Faimata Sua o le FAST e 10. O le aofaiga o palota na faamauina mai Saletagaloa 238. Ia, ma le isi fale palota lea ou te tilotilo atu i ai Maui, ia, o le fale palota lea i le Gym 1, i Tuanaimato. Lea la e i ai faamaumauga ia o palota na maua e Leatigaga Matafai Lauina Iiga o le FAST e 44, 44. Matamua Seumanu Vasati Sili Pulufana o le Vaega Faaupufai a le Samoa Ua Potopoto e 3, 3. O palota na maua e Pipi Pauli Tevita Tariu Sinapati o le HRPP e 40, 40. Palota na maua e Seumanu Saunoaimalu Nuu Faimata Sua o le FAST e 20, 20. Ia, ma le aofaiga atoa lena o palota na faamauina mai le fale taaalo numera muamua i Tuanaimato nei e 107, 107. Ia ma le latou la latou palota muamua mauina sa faamauina i le latou fale palota Numera 7. 134, 134. Malo, malo saunoa. Ia, manatu o le itumalo lea Misa, o lea e foliga mai pe toe tasi ea le latou fale palota e le i taunuu mai. Numera 8, a. Ia, ae o le, o le fale palota lea e faamauina mai le lisi. Ia, o le, o le fale palota le la lea na lauina atu nei o, o le Gym 1 i Tuanaimato. Ia, o lena foi la ua maea Faasaleleaga tasi. Maea Faasaleleaga tasi. Ia, ae o se ata faataitai la o Faasaleleaga tasi ma le latou faiga filifiliga a lē tumau, a e lē taualoa, o lea faatoa aloaia i le vaiaso fou, o lea e pei e foliga mai ia e maualuga palota a le sui o le FAST iā Leatigaga Matafai Lauina Iiga 804. Ia ona sosoo atu ai lea ma le sui o le HRPP le susuga ia Pipi Pauli Tevita, ia sosoo atu ai ma Seumanu o le sui foi o le FAST e 217, ia ma Matamua o le sui o le Samoa ua potopoto 127. Ia, o se taatiaga lena a le aloaia o le faiga filifiliga Faasaleleaga numera 1, ae manatua o le vaiaso fou o le faitauga aloaia a o le faiga palota a lo tatou atunuu. Ia, ae o lo o talia pea nisi a itumalo mai Salafai, aua o lea ua tele ina taunuu mai ia a latou pusa palota i le, i le taeao nei o le Aso Toonai. O lea la ua matau atu ia ua taunuu mai ia a fale palota o Alataua i Sisifo. Alataua i Sisifo o le fale palota numera 45.1, ia po o le fale palota muamua i Tufutafoe AOG o Aliimalemanu Alofa Tuuau, Aliimalemanu Moti Alofa Tuuau. Palota na maua i le fale palota muamua lea i Tufutafoe 16 16 o Taituave, Taituave. Taituave Lafaitele. Valoaga Taititi Ona. Taituave Lafaitele Valoaga Taititi Ona o le sui o le FAST palota na ia maua e 148, 148. Aofaiga o palota na faatino i Tufutafoe i le fale palota numera muamua e 164, 164. O le fale palota numera 2, fale palota a numera 2 o Alataua i Sisifo, o Neiafu Uta i le Ekalesia Metotisi i Matagilelei. O Aliimalemanu Moti Alofa Tuuau o le HRPP, aofa'i o palota na ia maua 135, 135. Taituave Lafaitele, Taituave Lafaitele, palota na ia maua e 52, 52. Aofa'i o palota a le fale palota numera 2 lea, 187, 187. O le fale palota numera 3 i Alataua i Sisifo, i Neiafutai Metotisi o Aliimalemanu Moti Alofa Tuuau, palota na ia maua 176, 176. Taituave Lafaitele, palota na ia maua o le sui lea o le FAST, 34, 34. O le aofa'i o palota na faatinoina le fale palota lea, 210, 210. Fale palota numera 4 o Falelima i le Ekalesia Metotisi o Aliimalemanu Moti Alofa Tuuau, palota na ia maua e 8, 8. O Taituave Lafaitele o le sui o le FAST, palota na ia maua 198, 198. O le aofa'i o palota na faatinoina i le i Neiafutai, ia, o le aofa'i lenā e 206. Tatou fale palota numera 7, fale palota numera 7. O le fale palota lea numera 7 a Misa pei o le fale palota lea i nei i Tuanaimato. Lea la i ai ia le taunuuga lea o Aliimalemanu Moti Alofa Tuuau o le sui o le HRPP e 90, 90. O Taituave Lafaitele, palota na ia maua o le sui o le FAST, 48, 48. O le aofa'i o palota na faatinoina i le fale palota lea numera 7, 138, 138. Ae o le o loo i ai la ma faamaumauga o palota o le palota muamua a le pre-polling, ia e 32 latou palota muamua lea o le a faitauina i le vaiaso fou. Ae o le taatiaga lena Misa o lea ua matau atu, Alataua i Sisifo, ia e foliga mai o lea ua maea foi ia a latou, le latou faaiuga o latou fale palota ia ua taunuu mai mo le itumalo lenei i Savaii, Alataua i Sisifo. Ae o le taatiaga lena le tumau, ia po o le faitauga muamua, o lea la e foliga mai, tulai mai Taituave Lafaitele o le sui o le FAST, e maualuga lana numera o ana palota mo le taimi nei, 480. Ia ona sosoo ai lea ma Aliimalemanu Moti Alofa Tuuau o le sui o le HRPP, 425. Faitauga le aloaia, faitauga muamua o le faiga filifiliga a le itumalo faapalota o Alataua i Sisifo, ae o le faitauga aloaia o le vaiaso fou. Malo Fofoga Maui, ia o lea ua toeitiiti lava maea atu le tatou galuega i nei i le fale taalo, ia o lo o faamautu ai le faitauga o tatou iuga o tatou faiga palota. O le itumalo Gagaemauga. O tasi lea fale palota, ia o na foi a matauina e le i maea mai totonu ia iuga o palota Gagaemauga 2. Ia pei foi ona fai atu se tala i le taimi ua tuanai Maui, ia o lea e masalo faatoa maua mai i pe a ao lelei ia lenei taeao, ia ona faatoa toe faamauina lea o iuga o isi fale palota. Ia ae o fale palota lena mai Gagaemauga 2, o le fale palota numera 3, ia o le EFKS i Fagamalo, palota na maua e Galuvao Mataia Velma Galuvao o le sui o le HRPP e 2. 2. Palota na maua e Seuamuli le Tuuga Fasi Toma o le sui o le FAST e 232. 232. Palota na maua e Valu Mataia Nafoitoa. Nafoitoa Talai Manuketi, ia o le sui tutoatasi e 8. 8. O le aofaiga o palota na faamauina mai i le maota le EFKS i Fagamalo e 242. 242. Fale palota lona 4 i le EFKS i Lelepa, o palota na maua e Galuvao, Rauma Galuvao o le sui o le HRPP e 4. 4. Palota na maua e Seuamuli a Letuuga Fasitoma o le sui o le FAST e 94, 9 4. Palota na maua e Valu Mataia Nafoitoa Talaimanuketi o le sui tutoatasi e 27, 2 7. O le aofaiga o palota na faamauina mai i le EFKS i Lelepa 125, 125. O le fale palota lona 5 i Gagaemauga 2 lava o le maota o le EFKS i Avao. O palota na maua e Galuvao, Velma Galuvao, le sui o le HRPP, 68, 68. O palota Seuamuli Letuuga Fasitoma o le sui o le FAST e 25, 25. Palota na maua e Valu Mataia Nafoitoa Talaimanuketi o le sui tutoatasi e 73, 73. O le aofaiga la o palota na faamauina mai i le EFKS i Avao i Gagaemauga 2 e 166, 166. O le fale palota lona 6 o palota o le fale komiti i Saleia, o palota na maua e Galuvao, Velma Galuvao o le HRPP e 5, 5. Palota na maua e Seuamuli Letuuga Fasitoma o le FAST e 17, 17. Palota na maua e Valu Mataia Nafoitoa Talaimanuketi o le sui tutoatasi e 72, 72. Le aofaiga la o palota na faamauina mai le fale palota lea a le fale komiti a Saleia e 94, 94. Ia, ma le latou fale palota faapitoa lena lona 9 i nei i le Gym 1 i Tuanaimato, palota na aoina e na maua e Galuvao, Velma Galuvao, o le HRPP e 31, 31. O palota na maua e Seuamuli Letuuga Fasitoma o le sui o le FAST 58, 58. O palota na maua e Valu Mataia Nafoitoa Talaimanuketi o le sui tutoatasi e 35, 35. Ia ma le aofaiga atoa palota mai le fale palota faapitoa i le Gym 1 i Tuanaimato nei 124, 124. Ia ma le fale palota lona 7 lena e faamauina ai ia palota muamua sa faatautaia i le vaiaso lava nei e 9, 9 palota muamua mo le itumalo o Gagaemauga numera 2. Malo, malo Fogafoga. Ia, e manatu foi o lea ua vaai atu, ia ua tele foi ina maea mai ia le itumalo o Gagaemauga numera 2. Lea la ua taunuu mai ia le faaiuga o le palota a le itumalo o Palauli numera 1 i le motu tele i Salafai. Pei lava ona faailoa atu foi i le taimi ua sola, ia o lea lava e auauai mai le motu tele i Salafai, o lea faatoa amata ona taunuu mai a latou pusa palota, ia ma faapea loa ona tusia mai a latou numera o sui foi i tauva, ia ma le aofai o latou palota na maua. O Palauli numera 1 o le fale palota numera 1 o Foa i Lalo i le EFKS. O Fuli Pisa Mulipola o le sui o le HRPP, palota na maua e 19, 19. Lealofi Leuluaialii Lolopo Agalii Gafa o le sui tutoatasi, palota na maua 28, 28. Mulipola Anarosa Ale Molioo o le sui o le FAST, palota na maua e 100, 100. O Pai a o Tupai Avala Fa Savainaea o le sui tutoatasi, o palota na maua e 36, 36. O le aofaiga o palota na maua i le fale palota numera 1 ifo ai lalo e 183, 183. O le fale palota numera 2, o le fale palota lea ifo ai luga le Ekalesia Metotisi o Fuli Pisa Mulipola o le HRPP, palota na maua 128, 128. O Lealofi Leuluaialii Lolopo Agalii Gafo o le sui tutoatasi, palota na maua e 7, 7. Mulipola Anarosa Ale Molioo o le sui o le FAST, palota na maua 104, 104, o Tupai Avala Fasavainaea o le sui tutoatasi, palota na maua e 10, 10. O le aofai o palota na faatinoina i le fale palota i Fuailuga e 249, 249. Ia, o le fale palota numera 3 i Satuiatua, Fuli Pisa Mulipola o le HRPP e 22, 22. Lealofi Leuluaialii Lolopo Agalii Gafo Sui Tutoatasi e 9, 9. Mulipola Anarosa Ale Molioo o le FAST, palota na maua 83, 83. O Tupai Avala Fa Savainaea, palota na maua 11, 11. O le aofai o palota na faatinoina i le fale palota lea 125, 125. O le fale palota numera 4 i Salailua EFKS, Salailua EFKS, o le palota na maua e Fuli Pisa Mulipola o le HRPP 32, 32. O Lealofi Leuluaialii Lolopo Agalii Gafo o le Sui Tutoatasi e 77, 77. Mulipola Anarosa Ale Molioo o le FAST, o palota na maua 42, 42. O Tupai Avala Fa Savainaea Sui Tutoatasi e 54, 54. O le aofai o palota na faamauina i le fale palota numera 4, 205, 205. See atu i le fale palota numera 5, fale palota numera 5 i Salailua Metotisi, o Fuli Pisa Mulipola o le HRPP 17, 17, Lealofi Leuluaialii Lolopo Agalii Gafo Sui Tutoatasi e 27, 27. Mulipola Anarosa Ale Molioo o le sui o le FAST e 56, 56. O Tupai Avala Fa Savainaea o le Sui Tutoatasi e 33, 33. Aofai o palota na faatinoina 133, 133. Tatou see atu i le fale palota numera 6. Fale palota numera 6 ia o Siutu i le EFKS. Fuli Pisa Mulipola o le HRPP, 42 palota na maua, 42. O Lealofi Leuluaialii Lolopo Agalii Gafo o le Sui Tutoatasi, 9, 9 palota na maua. Mulipola Anarosa Ale Molioo o le sui o le FAST, palota na maua 178, 178. O Tupai Avala Fa Savainaea o le Sui Tutoatasi, palota na maua e 9, 9. 238 le aofai o palota na faamauina i le fale palota lea. Ia, ma le fale palota numera 7, fale palota numera 7, o le fale palota lea i Taga, le EFKS. O Fuli Pisa Mulipola o le HRPP, palota na maua e 15, 15. O Lealofi Leuluaialii Lolopo Agalii Gafo o le Sui Tutoatasi, palota na maua 242, 242. Mulipola Anarosa Ale Molioo, sui o le FAST, palota na maua e 65, 65. O Tupai Avala Fa Savainaea o le Sui Tutoatasi, palota na maua e 12, 12. O le aofai o palota na faatinoina 334, 334, ae o le fale palota numera 8, ia o i ina lea sa faatino ai ia la latou palota muamua po o le pre-polling lea e 7 palota na maua i le palota muamua faatoa faitau i le vaiaso fou. O le taatiaga lena ua i ai ia le taunuuga o le palota a le itumalo o Palauli numera 1, Misa. Malo, malo Maui. Ia, o tatou itumalo ia na talaua nei Maui, ia, mo le silafia foi e le atunuu, ia, i le taatiaga lea ua i ai i le taimi lenei, mai Faasaleleaga muamua, o Alataua Sisifo, o Gagaemauga 2 ma Palauli 1, ina ua toe faaauau tatou faasalalauga i palota ma iuga ia na toe maua mai, ia, e maualuga ai lava ia palota a sui o le FAST. Ia, o le vaega ua taatia mai ai i le taimi nei, ae le i faamaeaina tatou faasalalauga nei i lenei taeao, ia, o sui uma o le FAST mai itumalo na i Savaii, ia, o lea e maualuga ai lava palota a sui o le FAST. Ia, ou te lagona ua maea ai i ona o lea foi ua matau atu, ia, ua le toe i ai nisi iuga ma nisi vaega o toe faamaumau e le ofisa ona o lea foi ua manava. Ia, ae o tatou faasalalauga, ia, i le taimi nei, ia, ua taumafai e faamaea atu. Ia, o lea e galue mai lava si tama o Dwayne, ia, i le taimi lenei, o se ata faataitai. O se ata faataitai o le taimi nei o taatiaga o nofoa o Vaega Faaupufai eseese, ia, aemaise foi o sui tauva na faamanuiaina i le palota. O lea la e tulai mai ai ia se tulaga e le o aloaia i le taimi nei, ia, o taatiaga e fua i luga o tatou palota ia, i luga o palota. O le i le taimi nei, o le HRPP e 15 a latou sui ia na manumalo mai le palota i lona faitauga muamua. Muamua. Ia, o le Vaega Faaupufai a le FAST e 28 a latou sui tauva o manumalo. Ia, o le Samoa ua Potopoto e 3 a latou sui, ia, ma sui tutoatasi e toalima. Lea ua sao mai i le tatou faiga filifiliga. Ia, o le taimi nei, ia, o lea ua pei o lea ua mua i luma le sa o le Vaega Faaupufai a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi e ala i le numera o latou sui manumalo mai i lona faitauga muamua o le tatou faiga palota. Ia, e pei o se aotelega lena Maui e faamaea ai le tatou faasalalauga tuusao mai Tuanaimato nei. Malo, malo saunoa, malo foi tauatai Misa. Ia o lena ua faafofoga ma maimoa mai lo tatou atunuu, o le faataatiaga lena o le faitauga le aloaia, le faitauga muamua, ia e pei ona i ai le tulai mai o sui o Vaega Faaupufai e pei ona faamanuiaina i le faiga filifiliga i le aso. Ae manatua, o le vaiaso fou o le a toe faaauau ai ia le tautua a le alaata a le TV9 ma le 2AP ia mo le momoliina atu o faasalalauga tuusao o le faitauga aloaia i le vaiaso fou mai le Aso Gafua seia oo le faaiuga o le vaiaso. Ia ae manatu Misa, ia o le a faamuta ai i le tatou faasalalauga i lenei taimi o le taeao, o lea ua tatou aulia le Aso Toonai 30 o le masina lenei o Aukuso, lea foi ua agai atu le Ofisa o le Komisi o Faiga Palota faapea ma le au faasalalau mo se malologa lenei taeao, ae o le a faagata ai i faasalalauga tuusao a le alaata a le TV9 ma le 2AP. Ia e avatu foi malu i puega i lau faafofogaaga ma lau maimoa Samoa, o le a foi se upu ua sala po o se gagana foi ua le tautamalii lau faafofoga mai, malu ave i fale i lou finagalo, ia ae fale i le fale o le Atua. Toe faaauau ia le tautua auauauna vaivai i le vaiaso o muamua i le faitauga aloaia. Ae mai le Afioga a Misa o le Taitai o lenei vaega faasalalau, ia ma le aufaigaluega a Dwayne o Isaia ma Vaigalepa ma Al Sean, ia ma Sefo, ia faapea foi ma Fuatia, ia ma le aufaigaluega atoa e aofia ai ma Vaele. Ia matou te faamanuia atu lenei taeao faatofa soifua manuia malologa a le tatou atunuu. Soifua ia. Finagalo.